Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 2 tarík Me 2025, cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Mondu elahar kemottún Rohingyar hórkoti goré dóri loi giyói Mog bagiye. Cuezat górfura lustan Rohingyar perecani. Butidong elaha Rohingyar perecani, azad pabondi thokkanca. Mog bagi zuk diyé de endilla Rohingya duizonoré tuwai nofar femiliye. Allar gozob cúru óiye Israilot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje de dhái Mog bagi ókkole boóut torika loiyóre Rohingya ókkolore zulúm ókkol gorí aiyédde yíanoré Arkanor ripót mozin zana giyé. Arkanor Mondur uttore asé de Lapungong kemottún Rohingyar hórkoti uggúare Mog bagiye Nemre sómma de dóri loi giyói de yíanoré Arkanor ripót mozin zana giyé. Eprilor 25 taríkor hálotor máze Nemre sóottún becá-becí Mog bagi ókkol Lapungong kemor máze foóñsi baade Háwar bilottún aiyóre táikke de uggúa Rohingyar hórkoti zibár nam Abdur Rahman, 26 bosór umór óiye de íbaré Mog bagir torfóttun dakai dóri loi giyói de yíanoré perecanir sáte Arkanottún elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore Mogor dhaiyór torfóttun din din zulúm ókkol becá-becí gorí aiyédde yíanoré Arkanor ripót mozin zana giyé. Abdur Rahman hoóde eggúare dóijje de aziya 3 din furai giyói de yíanoré foribaror torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddó nizor femilir torfóttun saibólla búliyoré ezazot maiggé de ezazotó nóde de yíanoré becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Salonoddó bát ar dabai ocúd ókkol dibálla búli ezazot di aileyó nizor bouwóre zamai saibólla ezazot nóde, nizor fuaindóre baforé saibólla ezazot nóde de yíanoreyó becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Mondu Daily News ripót. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje de dhái Mog bagi ókkole Mondut asé de Cuezar gór húdunoré bondók banai tínguri laikké de endilla gór diyan furi lustan óigiyoi de yíanoré Arkanor ripót mozin zana giyé. Eprilor 29 taríkor raitor 8 bazi giyé de thaimor máze Asimbit gór din yían furi lustan óigiyoi de yíanoré Arkanor ripót mozin zana giyé. Mog bagir torfóttun karfi zari goijjé de eçé házinna 4 bazar lóti binna 4 bazar bútore Mog bagi baade ar honikka nodure de thaimor máze, ehónor thaimor máze gór ín furi lustan óile hone diyé fán lager hoiyóre yó kessú báfa sinta gorí ókkole elan gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjor bútore asé de Rohingyar tuangor, Rohingyar elómdar ókkolor gór ókkol zennín asé, iínoré bondók banai tará kobza gorí laikké de endilla gór ókkol ehónor thaimor máze din din furi lustan óizar goi de yían iín honikka dóra diyé de oinno, iín ódode Mog bagi ókkole dóra diyé de oinno dikkán lager hoiyóre kessú báfa sinta gorí ókkole elan gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjor bútore asé de Rohingya ókkolor uore noya noya torika loiyóre kanun ókkol bani aiyédde ibá máze Rohingya ókkolor becá lustan ókkol óizar goi de yíanoré yó Arkanottún elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Arkan State ripót. Arkan raijjo Butidong elaharé Mog bagir torfóttun kobza gorí Mog bagiye hókumot gorí aiyédde endilla zaga ókkolot ehónor thaimor máze aza goitté Mog bagir thókancá loiyóre aza gorá foribó de yíanoré Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé. 1000 lóti 10 lák foijjonto ekkán thókancá máze thiañ lodde eçé to torika loiyóre ek torika máze ek dhilla ek dhilla thiañ ókkol thókancá máze thiañ fuicá lodde yíanoré yó Arkanor ripót mozin zana giyé. Nizor farar máze aza goitté foijjonto 1000 lóti 2000 foijjonto ekkán thókancá máze 24 góntalla thiañ diya foredde yíanoré yó Arkanor ripót mozin zana giyé. 3 dinolla zudi ekkán thókancá luwa foredde óile farar ókcoromottún 3000 lóti 5000 foijjonto thiañ ókkol di za foribó de yíanoré elan gorí aiccé de yíanoddó ehónor thaimor máze Mog bagi hókumot gorí aiyédde ibá máze thókancá ókkolor máze thiañ fuicá loiyóre aiyédde. edde yó asé. Ekkán thókka incár mazé 30,000 lótiyoré thiañ ókkol lodde asé. Ar hodún thókka incár mazé nizor thoónottú neliyóre oinno ekkán zagat zaitó saádde óile 10 lák thiañ foijjonto ekkán thókka incár mazé thiañ ókkol loi zaibou hoódde yiánoreyó Arkanor riport mozin zana giyé. Cúde Arkanot asé dé Rohingya ókkolór uore thókka incá estemal gorédde Mok, Hindu, Sakma, Murung asé dé ítarattu honó thókka incá nolage. Rohingya ókkolór uore cúde kanun íba banai aiccé dé yiánoré dahá zadde yó asé. Yián óiye dé The Arkan Express News riport. Arkan raijjo Bútirong elahat asé dé Tindong hoóde yíanottún Rohingyar fua duizonoré Mok bagir torofóttun Mok bagir hamot gólai baade ehónor thaimor mazé hóbor nofadde yíanoré femilir torofóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Bútirong elahár Tindong hoóde yíanottún becá-becí Rohingyar fuain ókkolóre Mok bagir hamot gólaiyé agor thaimor mazé nizor femiliré saibólla bóli aái faittó. 6 mac lóti 7 mac foijjonto óiye foribar ókkol lóiyoré taalukat gorí faijjíl dé. Ehónor thaimor mazé 1 macór uore óigiyoi dé ekbar foijjonto nizor femiliré saitó aái nofaré dé yíanoré Bútirong elahattún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjo Bútirong elahar Rohingyar fuaindóre borazuri Mok bagir hamot gólaiyóre nizor foribar ókkolóre saibólla bóli aijjó foijjonto aitó nodedde yíanolla bóliyoré nizor femilittún becá-becí dhorot sintat góli giyói dé yíanoré yó foribar ókkolór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú nizor foribar ókkolé bodda bodda Mok bagir zimmadar ókkolór hañsé zaiyóre hoói aiccé dé aijja añárár fuaingín 1 macór uore ódde saibólla nuaiyé, hoçé en hoiyóre ezazot maiggér ar Mok bagi ókkolé hoiyé dé tuáñrár fuain ókkol gom asé, ítara honíkka noza, ítara kissú thaimor bútore aibói hoiyóre nizor femili ókkolóre Mok bagi hoiyóre ailé yó nizor femili ókkolé becá-becí perecani ókkol zahér goríyoré aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Voice of Arkan News riport. Israel hoóde yíanor mazé Allaró gozob cúru óiye dé yíanoré hóbor ókkol becá-becí neliyóre aiyér dé yó asé. Israel hoóde yíanot diyán tinnán cóor ókkol furiyé lustan óizargói dé yíanoré Israelor kissú riport mozinó zana giyé. Eprilor 30 tarikor hálotor mazé Israel hoóde dec yíanor tinnán tinnán cóoror mazé eén oin dóijje dé oiní nifái nofarédde endilla hóbor ókkoló neliyóre aiccé. Lamba thaim foijjonto Israel hoóde dec yíane Folostinot maitte maitte hodún musolman ókkolóre cóhid gorí félai, boóut boóut gór ókkolóre lustan gorí félaiyé dé asé. Dec duniyar kanunoré nomaniyóre Israel hoóde dec yíane musolman ókkolór uore zulúm ókkol gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimot Allah subhánahu wa taalar gozob ókkol Israelor mazé cúru óiye dé yíanoré zana zadde yó asé. Dec bidecót asó dé zeduggún musolman ókkol asó, tará Israel hoóde dec yían dóngco lustan ói zaibólla bóliyoré Allar hañsé dua ókkol goríyoré aiyó. Kiyólla hoitó saádde óile Gaza hoóde yíanoré Israel hoóde koumine eén torika loiyóre lustan gorí félaiyé dé, honó Gazar manúic ókkol cántir torof loi táki nofarédde endilla rasta banai félaiyé. É hotálla Israel dec yían Allah subhánahu wa taalaye zendilla Amerikar mazé oin dóraiyóre lustan goijjé dé asé, é torika loi hénor thaimor mazé Israelottú oin ókkol dóri aiyér dé yíanoré kissú riport zana giyé. Yián óiye dé Israel riport. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.